para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja kawe gara-gara yen pengen urip kaya aja kawe kanggo kita ben urip sempurna, kudu iso ngomong rasa. Sagung ing dumadi rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, pada malam hari ini kita bisa berkumpul kembali di Panenggan Kauripan Nusantara 471 bersama Pak Detogo. Pada malam hari ini Pak D akan memberikan wejangan-wejangannya kepada kita semua. Mari kita dengarkan bersama dan kita ambil hikmah dari wejangan-wejangan Pak Detogo. Untuk menyingkat waktu, langsung kemauan Pak Detogo waktu dan kesempatannya. Monggo Pak D. Ya, salame wis disapake Krebo mau lho ya. Nggih, Pak D. Dadi kok biasane sadurunge lelaku yang gawe wejangan diketang sithik lho ya. Nggih, Pak D. Dadi tugase para siswa Panenggan Kauripan Nusantara ki pancen lagi akeh lho ya. Nggih. Dadi bisa ana sing khusus dina malam Selasa, malam Jumat kuwi engko Dharma Alam lho ya. Nggih, Pak D. Terus besok ada meneh tim sing 40 dina pisan kuwi engko cok bakalan bareng disambung tugas ngalam paniku jam lho ya. Nggih, Pak D. Tapi nek sing khusus bengi kumpul besok disake malam Selasa malam Jumat ya padha teko lho ya. Nggih. Pasti nyebutane barang semua lho ya. Nggih, Pak D. Ini gawean lawas lah ngono. Nggih, Pak D. Karena iki aku lagi arep fokus piye carane Nusantara iki gemah ripana jinawi. Amin. Dadi tata carane kuwi wong sing dolanan babakan apa jenenge money politik duit lho ya. Nggih. Ya kudu disikat alon-alon lho ya. Nggih, Pak D. Karena saiki mafia di golonge akeh. Sing viral iki ya lagi babakan jadul ngono ya. Judi online. Judi online, Pak D. Judol, Pak D. Ngono ya. Nggih. Dadi iki kudu nek menungsa wis ora duwe daya apa-apa kelapeng kuwi padha-padha menungsane kalah babakan backingane, babakan pedutane lan sambarange kalah karo pangkate barang ngono ya. Nggih. Iki perlu digerakake para dedemit Nusantara mudhun saka gunung. Kuwi kok bakal ngenteki siji ngono ya. Nggih, Pak D. Dadi ana salah sawijine wong sing dolanan ning dhuwuran kono sing duwe pangkat kederajatan, duwe bondo sing angel ditembus karo ranah hukume Menungsa. Ya. Pomne bos-bos sing gaweane gedhe-gedhekake nyuplai dana babakan perpartaian lho ya. Nggih, Pak D. Kuwi yo rawan padha dolanan dhuwit ya kono kuwi. Akhire dadakake negarane bangkrut lho ya. Nggih. Dadi ngopeni partai ora mikir Yate. Kaya ngono iki pantes dicucuk bun-bune lah ngono. Nggih, Pak D. Makane iki para demit Nusantara tak wedhokake dadi ngatasi kuwi engko disenak layake siji ngono ya. Nggih, Pak D. Sing bisa yo dindake kehormatane, bareng kuwi dindake bandane, bareng kuwi keris dhewe nya. Ya saiki sih sedolaka-laka sih do seneng kok dene ora bakal kena bentu ya. Nggih, Pak D. Lagi digawe kelawan sabdane para Leluhur. Sing sepisan kuwi sabda kala tanga lan sabda kaweleh. Apa kowe tegese sabda kala mengolah sabda kaweleh do bangke lho Grepo. Nggih, Pak D. Niku mau diterjemah ya, Pak D. Ayo disingkat bae dinding aku. Oh, nggih, Pak D. Alhamdulillah, syukur. Ini salam sudah disampaikan sama Krebo.
pada malam hari ini. Intinya sebelum kita bertirakat, kita Pak De Toko ini pasti akan memberikan wejangan-wejangannya, walaupun sedikit ya Pak De. Nah, pada intinya siswa-siswa Palenggan Kahuripan Nusantara ini baru sibuk sekali ya Pak De. Karena alam semesta ini, khususnya Nusantara ini perlu ditirakati ngoten ya Pak De. Kenapa perlu ditirakati? Karena khususnya Nusantara ini banyak para pejabat-pejabat itu masih korupsi ya Pak De, main sendiri kan ya Pak De, mencari keuntungan diri pribadinya sendiri kan ya Pak De. Nah, oleh sebab itu para siswa ini pada mengajak para siswa Palenggan ini yang bermacam-macam, ada yang tirakat di malam Selasa, malam Jumat hingga malam Minggu, kan ya Pak De. Malam Selasa ini patrap di Parangkusumo, malam Jumat juga seperti itu, dan ada waktunya juga para siswa ini yang 41 hari itu juga bertemu cok bakal di tempat-tempat yang sudah ditentukan nantinya Pak De. Itu semua kegiatan-kegiatan Palenggan Kahuripan Nusantara sesuai dengan porsinya masing-masing nantinya Pak De. Nah, pada intinya Pak De Toko ini mau menggelar atau menyabda khususnya alam semesta dan khususnya Nusantara ini, biar para pejabat-pejabat penggawa-penggawa ini yang mencari keuntungan pribadinya dengan lewat korupsi, dengan backing judol itu tadi, itu bisa kena, karena secara aturan atau secara aturan manusia, mereka-mereka ini yang mempunyai pangkat-pangkat ini susah sekali untuk ditembus ya Pak De. Oleh sebab itu Pak De ini bersama Pak siswa-siswa ini menyambungkan dengan para leluhur, karena kalau tidak tanpa para leluhur ini kita tidak akan bisa menjaring itu ya Pak De, menjaring orang-orang yang angkara murka di Nusantara ini, khususnya para pejabat-pejabat atau nih Pak De. Contohnya aliran dana kok big boss kuwi lak ngalire ning perpasean, malah ke duwite macet ning rakyate lak ngono. Nggih, Pak De. Contohnya ini karena ini waktunya demokrasi, karena dana-dana ini masuknya ke partai-partai, katanya Pak De. Itu terkadang bukan untuk memakmurkan masyarakatnya, tapi malah menghentikan, makanya Pak De, dana itu akhirnya masyarakat itu terkena imbasnya. Nyatane wis kasunyatan contohnya delalae kabel kuwi carane persucian kuwi kabel ibaratnya kan gur melu menikmati utawa melu babakan persucian kuwi ngono ya. Biasanya dicekel lak gambune ngono ya. Sing gawe aplikasi persucian lah aman. Aman Pak De. Makane lah ya kurang ajar Pak De. Sediani fasilitas barang tinggo malah dicekeli lah. Nggih, sing gawe fasilitas malah dicekel Pak De. Makane iki menawa didemen iki tak utus sesuk bakal kelampungi sing gawe-gawe aplikasi kaya ngono ya. Nggih Pak De. Sebagai contoh, Kang Gambul ini menjalankan sebuah aplikasi yang dibuat oleh seseorang yang big boss, katanya Pak De. Ternyata aplikasi ini tentang perjudian. Akhirnya ketika ditangkap itu pasti yang kena Kang Gambul, bukan yang membuat aplikasi judul itu. Ngoten ya Pak De. Yang ngapunten Pak De nek wau jenengan memberikan pertanyaan itu apa ya dipoke padane sabda kelompok sabda kawelah ya. Akhirnya Pak De ini melanjutkan membuka lagi dan mengingatkan pada kita semua kalau masih berjalan ada sabda kalau mengo dan kalau keweleh. Itu Pak De. Nah, apa maksud dari sabda kalau mengo dan sabda kalau sabda kaweleh. Niki dipertanyakan pada kita semua, monggo Mbak Awi. Kalau mengoki rada lali tapi ketoke ampun buka wilange tiyang niku lho Pak De. Nek kaweleh niku aib pasti ngeten. Pak nek kula nglakoni elek niku kan biasanya ketutupan Pak De. Lah niki Bisa kaweleh. kebuka ngoten lho Pak De. Tadi
Atas Pak De. Lanjut bre. Kalau monggo niku nggih nek sing kula mangertosi ya sepandai-pandainya ibaratnya sepatu baca tupai meloncat ya akan jatuh juga ini Wadi. Ibaratnya ya orang-orang yang pandai itu ya untuk sementara waktu ya kelihatannya kan tidak ya baik-baik aja, tapi suatu saat kan tetap akan ketahuan belangnya gitu Wadi. Ya untuk kawalehnya ya serapat-rapatnya yang namanya orang bertindak salah, contohnya aja orang-orang yang punya peran ya harusnya menolong mensejahterakan rakyatnya, tapi untuk pribadinya sendiri ya suatu saat pasti akan ketahuan boroknya, artinya ya nantinya akan diolehke oleh alam atau keadaan gitu yang Ya, lanjut deh. Sabda kalau mengo niku tanpa disadari mereka niku membuka aibnya sendiri ngoten Pak De. Sabda kaweleh sing welehke alam ngoten Pak De. Ya, lanjut deh. Sabda kalau mengo niku ucapan yang tanpa dia sadari bahwa ucapannya itu tindakannya sendiri dan akhirnya masuk ke sabda keweleh, akhirnya keweleh sendiri dengan ucapannya dan tanpa dia sadari semuanya itu ucapannya sendiri, kelakuannya sendiri Pak De. Ya, lanjut deh. Sabda kalau mengo itu dianya seseorang yang sekiranya berbuat keburukan pasti akan terungkap Pak De. Ya, Dan lanjut. kalau koleh itu ya semuanya yang dia kerjakan walaupun ditutup rapat pasti akan dibuka oleh alam dan keadaan itu Pak De. Ya, lanjut deh. Sabda kalau mengoniku anu Pak De, sering membuka aibnya orang Pak De. Sabda koleh niku sebetulnya dia membuka aibnya seseorang, tapi sebetulnya malah membuka aibnya sendiri Pak De. Ya, kenapa baru tambahi? Ya secara simpel mawon nih Pak De. Kalau mengo itu adalah sabda siapa yang mengucapkan sesuatu akan kembali kepada dirinya. Kalau sabda kawaleh itu bila apapun yang kita katakan, kita sampaikan tidak sesuai dengan apa yang dia jalani, itu dia akan koleh dengan sendirinya. Ya, bermana luasnya dulu ya. Berarti sabda kalau bakoi biar tak gawe tahun piro kabeh kelalen. 2021. Bagus likur udah ya. Oke, sekitar itu Pak De. Bagus likur ke gawe sabda kalau bakoi maknane wong bakal buka wirange dhewe. Lan dadi ngwalehke awake Dewe. Ya, jadi kursi perjapane bulan ya. Terus sebagai dhisik dong ya, Po. Waduh. Jadi yang dimaksud semuanya siswa ini sudah menjawab semua. Terlalu panjang kan ya Pak De. Tapi ya pada intinya ya sabda kalau mengo dan sabda koleh ini Pak De itu kira-kira tahun 2021 ya Pak De. Nah itu maksudnya itu apa yang Pak De itu? Ya buka berangkat dewi. Nah, pada intinya apapun yang dilakukan seseorang ini akan membuka aibnya sendiri, ngoten ya Pak De. Terus tadi malapetaka kanggo awake dhewe ngono ya. Dan akan menjadi malapetaka untuk dirinya sendiri. Ini dulu juga warning, ngoten ya Pak De. Hati-hati. Contohnya gambul, delalae gambul kuwi pejabat. Terus ya pejabat ya klasik dhuwur, duwe bondo sing bondo niku ya triliunan ya. Nggih. Di gambul pejabat dhuwur duwite triliunan. Yunan. Baru kuwi ngomong
iki duitku tak nggih gawe aplikasi judol misalnya ngono ya. Nggih. Terus iki tak nggih danani partai kae contohnya ngono ya. Nggih. Kuwi kan kebuka dhewe ngono ya. Nggih. Akhire sesuai diusut ora sadar cerita masalah kelakuannya awake dhewe ngono ya. Sebake ngono. Sebagai contoh, Kang Gembel ini adalah seorang pejabat yang mempunyai uang triliunan, harta yang triliunan gitu ya. Tanpa dia sadari, Kang Gembel ini bercerita tentang yang seharusnya dirahasiakan, tapi dia ceritakan kalau dia itu adalah seorang pemodal aplikasi judol, nonton Pak D. Akhirnya suatu ketika bisa diusut karena tanpa dia sadari dia itu bercerita tentang kejelekannya sendiri, ngerti Pak D? Ada apa zaman saiki iki wis dudu umum rahasia kabeh padha ngerti ngono ya. Nggih. Saka ngisor tekapan dhuwur kabeh mesti nganggo sing jenenge money politik sing ujune duit. Ngono ya. Nggih. Contohnya Kribo nyalon lurah paling ora yo danane miliaran nek gone ombong ngono ya. Nggih. Masalahnya kaya begitu. Otomatis nek dadi mesti golek kuliah. Ada di NPS ya kaya begitu. NPS. PNS Pak D. Kuwi dene wangi nyogok ratusan juta. Dadi ya bicarane nguntal supaya mulih akeh lah ngono. Nggih Pak D. Saat dadi apa wae mesti ya kaya ngono. Dadi kae carane murna-murni kuwi lah ya kesebagian ora kabeh ngalami kemurnan lho ya. Nggih. Rasan pinter tenan otak kae ngono ya. Nggih. Nggih Pak D. Ya Pak D. Sebagai contoh lagi, Kang Rebo ini akan mencalonkan menjadi seorang kepala desa. Pasti kan harus banyak modal miliaran. Pada akhirnya Kang Rebo ini menjadi seorang lurah, pasti kan dia akan mencari pulian dulu. Puliannya apa Indonesianya? Mengembalikan dana pribadinya dulu, modal akan mengembalikan modalnya dulu. Akhirnya mau tidak mau dia akan melakukan korupsi. Ngerti Pak D? Melakukan korupsi. Ya ini yang berbahaya sekali ya Pak D. Kalau DPR yang ngono, ora beda kabel apa iki kalau DPR tak 200 juta ora dadi lah ya akhirnya gelo ngono ya. Untuk ora dadi gitu ya. Ayo kentak-kentake duite rakyat. Dadi wakil rakyat malah kentak duite rakyat. Ya Pak D, sebagai contoh, Kang Gembel ini juga mendaftar menjadi seorang pejabat. Nah, akhirnya uang dari manapun asalnya itu akhirnya untuk menjagung ya Pak D. Padahal itu hak masyarakat, akhirnya juga habis dan tidak jadi. Akhirnya Kang Gembel ini juga ngeluh Pak D. Sudah ngeluh, masyarakat pun ikut ngeluh Pak D, karena uangnya dipakai untuk berjuang untuk menjadi seorang pejabat itu Pak D. Makanya aku gelar sabdo sapa wae sing arep dadi penggawa pejabat ing Nusantara, arep dadi lurah, dadi camat, gubernur, bupati lan sak pitulute dadi DPR barang kuwi. Yen jadi padha ketoke duit kaya mengkono, tak sabdo ben ora dadi ben kere ngono ya. Nggih Pak D. Tak duit ora dadi apa-apa akhire tan geladak to dalan. Nggih Pak D. Kejem Pak D rusane. Soale kuwi nek dadi kuwi ora gendah. Nggih, bahaya Pak D. Wis sabdaku ngono ya. Nggih. Akhirnya Pak D ini nanti Pak D ini akhirnya bersabda. Sabda Pak D ini, siapa para pejabat khususnya di Nusantara ini bila mau menjago menjadi seorang kepala desa, lurah, kepala desa, camat, gubernur, apapun itu intinya punggawa-punggawa di pemerintahan khususnya Nusantara ini, bila menggunakan uang yang bukan haknya, dia nanti akan mengalami
kekalahan yang luar biasa hingga dia itu akan menjadi seorang gelandangan. Ngoten ya Pak De. Dadi rakyat sing cerdas, carane disuap, dikon milih ngono ki ditopo duwite ning dicoblos kabeh ngono ben. Nggih Pak De. Dadi engko wis padha-padha ra dadi iki lah. Tapi kan kudu anu Pak De, menurut aturan ki nyoblos tunggal Pak De. Oh ngono. Nggih, bahaya niki mengke Pak De. Mungkin dikira ngajari golf Pak. Mengke. Nggih. Guyonane ngono kuwi. Nggih siap Pak De. Dadi nek iso ki milih ki ya sing bener, sing jujur, sing amanah, sing awale ra nyogok, sing awale nyogok iki wis ra bener dene kono ya. Nggih Pak De. Sedaya nyogok itu Pak De. Oh ngono. Nggih. Kuwi saking gobloke rakyat ya kena digobloke lah. Nek korupsi aja bengok ngono ya. Lah nggih, ini kan menjadi kaya dados sistem ngoten niku Pak De. Sistem berantai kok. Nah, sistem berantai. Entah kapan itu akan selesai ya tinggal anu Pak De, para luhur Pak De. Iki tembokane 2020 iki kudu diresiki alon-alon saka dhuwuran tembok ngisor lho ya. Nggih. Nah, ini nanti banyak cerita nggak usah saya terjemahkan. Intinya itu karena para pejabat calon ataupun pejabat yang dalam kenyataan ini di Nusantara ini masih banyak tipu-tipuan ya Pak De. Banyak tipu-tipuan, masih banyak merugikan masyarakat. Itu nanti Pak De dan para siswa khususnya di Palanggan Kabupaten Nusantara ini berdoa ataupun bersabda menyambungkan diri kita kepada leluhur untuk bisa sampai kepada Tuhan Yang Maha Esa ya Pak De, agar apa yang akan terjadi di Nusantara ini akan terjadi bila hal-hal yang para pejabat ini atau calon pejabat ini tidak amanah ya Pak De, itu dia akan kena batunya dan bisa dikatakan itu nanti akan menjadi kere salawase kan ya Pak De. Dadi pengertian sing cerdas, dadi rakyat jelata. Dadi ki saka rakyat dhisik, nek rakyat ora gelem dikaya mengkono, besok pimpinane ya bakal ya amanah ngono ya. Dadi secara sisteme ngono ya. Jadi kita sebagai masyarakat kita harus cerdas. Bila mengetahui seperti itu, gimana kita menyingkapinya, gimana kita akan menjalaninya, itu kita harus benar-benar cerdas ya Pak De. Biar kita semua ini berawal dari masyarakat juga, karena masyarakat ini kita bertindak yang baik dan jujur, dan kecerdasannya itu mengarah kepada hal yang lebih baik untuk kedepannya ya Pak De. Itu pasti akan menjadi masyarakat yang benar-benar bisa memilih siapa yang harus dipilih dan siapa yang tidak dipilih ya Pak De. Tapi kuwi biasane mung swatese angen, swatese dadi ngimpi ngono ya. Nggih Pak De. Iya Pak De. Kabeh ya butuh duit lah ngono. Apa butuh ngono ya. Kualasane dikemakmur ke desa ayo dibantu disokok. Pak De. Nggih ngoten niku Pak De. Kaya ngono ki angel dilangi jae ngono ya. Nggih sistem Pak De. Jadi dibahas ora rampung terus ya angel nek kaya begini iki ngono. Angel itu. Pak De. Ribet iki Pak De. Akan nyatanya kok mengkono. Nggih, kenyataane ngoten. Dadi angel kalau pas tembak mengkono kuwi ngono ya. Nggih. Nggih Pak De. Wis turun temurun lho ya. Apalagi sing kedah besok kabeh ngunduhi wong pakati, kabeh kuwi bakal dadi istilahnya dadi pengadilane kanggo pribadine, ya ora rakyate ya ora pejabat ya padha kenone karo napa. Ya padha gelem dijak kompromi kerja sama. Nggih. Nggih Pak De. Hati-hati menerima ketoke makmur ke desa. Kita nak buat berkundul, sering apa kono wi, desa dadi pendune nang alam kubur lho ya. Kena kabeh iki lho ya. Makanya kadang di tahun-tahun kini Nusantara kalah kalau negara liya, kabeh sudah kaya mengkono. Besok nek dikukut jaman entek,
wargane rakyate sak Nusantara ya disalahke alam lah ngono. Nah, nggih Pak De. Asal lemes kula Pak De. Mboten kula terjemahke Pak De. Akan kena kabeh kok. Nggih Pak De. Kula Pak marang jenengan Pak De. Ya Allah. Kula derek jenengan. Niki Atau negara tetangga kae sing do mulya gemari Palestina wae iso ngayomi rakyate. Ono sekadange rakyate mengkon dolan-dolan plesir kon golek ilmu dibiayani nang negarane Nusantara sing jarene makmur gemari Palestina wae kok malah kaya begini kan ya lucu ngono ya. Iya, Pak De. harus Pak De. Ali pasare direwangi dodolan, direwang ngopo-ngopo rekosane angel tenan ya. Iya, Pak De. Nek ngono kuwi sing salah ya sapa? Rakyate apa penggone ngono ya? Lah nggih Pak De, kula pripun iki sing ajeng nyalahke sinten Pak De? Tekan ini padha wae kok. Nggih ketemune sami Pak De. Wis mantuk ala wae ngono kapan iki ora iso dilingke, ora iso dijak ning dalane jujur bener lurus, ketatanegaraan kuwi bakal rusak sakabehane ngono ya. Nggih Pak De. Makane aja kaget sampe nek Nusantara bencanane paling gede dibandingkan negara liyane ngono ya. Nggih, Pak De. Nah, Pak De. Kula tetep manut jenengan Pak De. Siap-siap ngono ya. Nggih. Kula kok dilepi karo banjir kono. Kula asal instruksi Pak De. Kan ini di Palenggan ini kita sudah belajar oleh Pak D. Jadi ya bila mana kita bisa ketika keadaan alam semesta di Nusantara ini dari rakyat sampai punggawanya itu situasinya itu sistemnya ini tidak bisa seakan-akan tidak bisa berubah ya Pak D. Tapi kan kita atas bimbingan Pak D ini kita bisa diberikan wawasan-wawasan dan bentuk-bentuk untuk menjalani budi pekerti, untuk biar kita itu bisa menyelaraskan keadaan walaupun seperti ini kan Pak De. Makanya diawali dhisik saka pelanggaran karipan Nusantara. Dadi ya kudu nyontake, dinyermenake. Besok nek sliramu oleh dudupan ya kudu wani nolak lah ngono. Ngoten Pak De. Apa dia? Nggih ngoten Pak De, kula nggih instruksi malih Pak De. Abun saya Ya kan uang ini kan kita terima karena mereka memberi Pak De. Nah, memang sistemnya seperti itu. Bila mana kita kan sudah diberi pelajaran sama Pak D, bagaimana cara menyempurnakan apapun itu, bukan hanya uang saja Pak D. Nah, perilaku seperti itu kan ya seharusnya bisa agak berbeda Pak D. Nggih, kan ada toleransi karena kita diberikan tata cara gimana caranya kita itu bisa nggih ngoten to Pak D nek rumiyin. Jape ya tali asih kok ya. Nggih, makane pilih ngono ya. Nika kula mboten instruksi wah entekno Pak De. Oh iya. Kan kula dia menjenengan bimbing gimana caranya sampai sing ngepres dhewe nika lho Pak De. Gimana caranya biar kita itu selamat walaupun kondisi kita itu di tempat yang paling buruk. Kan ngoten Pak De. Ora beda kaya Gabul wingi pas nyalon dadi DPR wingi lah tembunge tali asih to ora ngakon kudu nyoblos to. Nggih. Banten mungkin tali asih lho ya. Nggih Pak De. Aman lho ya. Aman, alhamdulillah. Penas pun para leluhur. Untung kula kelingan Pak De. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki rembukan liyane kesaput tenan Pak De. Ya lali mesti ora krungu lho pisan. Masyaallah, kula deg-degan kepringet Pak De. Asal lemes. Jadi saya tembunge tali asih ya ora kudu milih ya bebas lho ya. Nggih. Tali asih sing gede lah ya dipilih lah kon. Nggih, tapi tetap niki harus tambahi Pak De, hanya orang-orang yang dididik di Palenggan Karipan Nusantara dibimbing oleh Pak De Togo ini yang bisa menyempurnakan itu Pak De. Kono. Nggih, orang lain nggak tahu cara caranya Pak De. Ilmu khusus Pak De. Nah, ilmu khusus. Rahasia. Besok padha latihan yen milih kuwi rasa sing aku embel-embel tali. Nggih. Lha dawa besoke tonjo daftar dadi DPR nek wargane rasa dem-dem apa-apa cukup dengoni wae dhewe patut nggih syukur tamu ngono ya. Nggih. Jadi rasanya nyebar babakan duit ngono ya. Nggih. Supaya apa sampe jujur anggone kelakon itu Asik. jadi DPR lah wakil rakyat. Nggih. Maka saya malah ngerampok karo Rampok. Nggih, karena sistem tadi Pak De. kepakan dalam sistem ngono ya. Nggih.
Ngoten Pak De. Jadi carane gembul bahasane OPS mlebu lah kono. Nggih. OPS SOP Pak De. SOP. Ya setelah waktu itu jangan ngawur ning menawa iso dadi mukadimah dadi kesadarane sakabane wong ning alam donya. Nggih. Amin. Mun wong pakerti ngono ya. Nggih. Tetep wae kono klepo. Nggih Pak De. Alhamdulillah Pak Syukurillah banyak sekali wacana Pak De ini yang membuat kita dedeg gemeter karena ini berbahaya sekali karena ini bukan hanya sekedar alam semesta tapi ini memang gerak alam yang harus kita sadari. Mungkin ini wajangan hari ini mungkin kalau didengarkan seakan-akan itu tidak genah atau ngawur tapi di situ ada hikmah-hikmah. Bila mau mendengarkan lebih teliti ini sebenarnya adalah memberikan kabar untuk semuanya ya Pak De. Bagaimana kita harus menyikapi ini semua karena memang di sini saat ini memang situasi dan keadaan alam semesta ini benar-benar di ranah yang benar-benar miris ya Pak De. Nah, tapi dimanapun kita di keburukan atau miris itu pasti ada kebaikan secercah cahaya walaupun sedikit ya Pak De. Ya. Nah, alhamdulillah, syukurlah mudah-mudahan ini wejangan yang bermanfaat sekali buat kita semua. Bila ada manfaatnya monggo kita gunakan semua. Bila tidak ada manfaatnya tinggalkan saja. Cukup sekian untuk wejangan hari ini. Untuk menyingkat waktu, akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung yang dumadi rahayu. Para menungso sing urip ning alam donya kabeh ana tata krama kabeh ana